Aphrangsi kadokave YouTube kelang korte ingjir don aphan kurvangthu pajirlo lapen kardom pajirlo. Kaike la neli YouTube channel nangkelangdunver arat don aphan lapen kaike ning pathedunver arat don aphan kurvangthu pajirlo lapen kardom pajirlo. Lasi pini video abang mate pini alamthe vel lapulo. Non non arve kethepik ajok, mate arve kejang kaike chiminmepet ajok penang an aduk kepho atum lapen aduk kepho nang chijinso memepin an labangso theklok pen video theklok helovi heloving ajagat Haflong ason, Dima Hasao ason, West Karbi Anglong ason, arve kethepik ajok, lang kethe ajok, kedo kethak ning kangsam avepinlo, aduk kedo lapuson apor nangliroklo ya non. Lasi chijinso meme anpin lapuson apor nanglirok ke lasi. To ilitum ta video le langdun sinang lapen video le pangcheng ponnang lapen kadokave ta nanglang ninglo lapen to. Jinso meme anpin labangso apirthe along lapuson arni nangleji pu chechinidet ajok lapuson kepho nang. La Kopili adolong asonson kephere meme khangjanglo tangte lahai ke komat aphanlo kechokche kejongpo. Pirbi kesom dunta, pirbi kai nangchelarbomlo. E-ok ebang chungjir chunghur ason nangchemanbomlo. Matsi iphan elang abang dojilang ma? Matsi iphan ejinso abang dolang ma? Chijinso meme anpinlo. Marat mareng aduk kedo jinso meme khangjang, methang kedo kethak adim aklong kave, methang chijinso meme anpin mekkri buprup, methang kedoji adim anta kave, kosonsi pirbi somlang ma? Arnam aphan akoi pinangne, Arnam ke pirthe nangkimpilo. Ilitum nonke pirthe aphan kachinghon mate pirthe aphan kalana nangji aporlo. Inglong kedo arat aphan kopi akamsi kedodam nangji putong pupo ma? Mate komat aphansi kechokche jongpo ma? Chijinso meme ong liso Karbi aphan. Elang abang ave, eraikom abang ave, kosonsi liso Karbi rat atum somdun thekjilang ma? Nasi dolang ma? Nasi damlang ma? Methang alongri, methang alongpat pen konatsi che-olang ma? Konatsi damlang ma? Chijinso meme ong sopirthe along kedo kesomdun anta.